الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Aytmaten tiyessetmatin, meqqer mecṭuḥ, argaz tameṭṭut, lɣerba i tmurt, sslam n Ṛebbi d nnbi fell-awen. Tadwilt-nwen tacerɛit i d-yettɛeddan lawan-agi, deg umaṭṭaf wis rebɛa n tilivizyu aɣelnaw azzayri, ad nuɣal i tiririt iseqsiyen-nwen i d-tceǧǧiɛem i ttawilat merra, d ayen i yettaǧǧan sadda lmacayix-nneɣ, ttaken afud d ameqqran i usekfel lewjab imeɛnen, ay ǧǧen am win i d-iceggɛen aseqsi, am win i yeṭṭafaren tadwilt-agi, nessawaḍ-asen merra daxel tmurt, berra tmurt, sslam d aḥmayan s tussda. I tikkelt nniḍen, inebgi lḥerma-nneɣ, Ccix Ɛebderreḥman Burbiya, ansuf yes-k, merḥba yes-k. Merḥba, Lḥaǧ, sslam ɛlikum. Ɛeslama-inek. Yiwet weltma-tneɣ i temnaḍt-ina n Batna n Luras, akka ad testeqsay, walakin d nnaṣiḥa akken i yuzzel lḥal, tadwilt-nneɣ, illa lewjab lfiqhi d tcerɛit, tella nnaṣiḥa tani, awelleh, yerna d ayen yettḥewwiden aṭas lɛamma lɣaci, xerṣum widak i yettɣiman deg uxxam, Ttaka dinna akka tura weltma-tneɣ-agi, atan deg uxxam, tiɣri-ines ur tezmir ad tessaweḍ ar ccix lǧameɛ neɣ anda werra, win ad tt-id-iwellhen. Ɣef wayagi atan terra-tt-id ɣur-neɣ. Yenna-k nekki d tameṭṭut izewǧen, tesɛa tlata n dderya, argaz-is yettṣerrif fell-as mliḥ, ur ten-ixuṣṣ wara, tenna-tt-id, ولا ينقصني شيء, ur tt-ixuṣṣ wara. Walakin, walakin, akken i tuzzel lɛada i twaculin tizzayriyin, yenna-k tikwal akka ɣef temsalt, ulac akk ya deg-s, yettekkar ccwal daxel n wexxam, yerna mačči d ayen i yestahlen wayenni. Tesseqsay amek i ixeddem Nnbi صلى الله عليه وسلم, netta d lmital-nneɣ, netta d lqudwa-nneɣ, amek i ixeddem i teswiɛin am tigi? Tura, ur nettmettil ara weltma-tneɣ-agi lmaqam n Nnbi صلى الله عليه وسلم, yerna Nnbi صلى الله عليه وسلم d lmucerriɛ, lmaqam n lmucerriɛ, mačči lmaqam n lmucerreɛ lahu. Amek i yettaf tifrat i wuguren-agi, ccwalat-agi i iḍerrun deg uxxam? بارك الله فيك الحاج. الله يسلمك. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. Neṣṣeḥ Lḥaǧ, wagi d aseqsi aṭas i t-id-iseqsayen. Belli, yeɛni, ad tafeḍ argaz ibedd ɣef lumur n aṣerref. Aṣerref, ulac acu i t-ixuṣṣen deg uxxam, ad s-d-yaɣ ukayen. Ibedd. Yeɛni, nnafaqa-agi, aṣraf ad yettṣraf s zzyada, s zzyada, ulac acu i ixuṣṣen tmeṭṭut, mi ad tafeḍ tameṭṭut mačči d win i tettwali, tettwali fiɣer i s-d-iqqar awal ur yelhan ara, leɛmer ad s-d-yini ayen yelhan balak, ur d-yettas ad yeqqim i wakken ad tt-icarek deg wawal, daymen ala lḥaǧa i yesɛan lmadda. Yeɛni, daymen di berra, daymen neṣṣeḥ, yeɛni, wagi d lwajeb. Ad t-ixdem argaz, Ṛebbi subḥanu yefka-t-id d lwajeb, yenna-yas: "فلينفق مما آتاه الله." Yenna-yak, ama yesɛa, ma yesɛa ara, ad yeṣref. Wagi d lwajeb fell-as. Lameɛna, Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم, neẓra belli yella, surtout akked Ɛica, ad tafeḍ yettruḥ akked-s, yetteffeɣ yid-s, yetterfad-itt ad twali mi leɛben akkenni, ttazzalen, la course gar-asen, yella yettekkes lxiq, yella, yeɛni, ula qqar ad yettu argaz belli yella un autre objectif, iswi nniḍen qui est très important, وهو الحق المعنوي, yeɛni d azrif n laxlaq, n ssuluk, daxel n uxxam. Fa Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم tcekkar-it-id aṭas, aṭas Sayyida Ɛica i temsalin-agi. Uma yili xilaf, Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم, ula d netta, neṣṣeḥ d lmatal aɛla, walakin en même temps هو القدوة, d netta ilaq ad netbeɛ. ولقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يؤمن بالله واليوم الآخر. يرجو الله واليوم الآخر. يرجو الله واليوم الآخر. Fa Ṛebbi subḥanu yerra-t, c'est le prototype, c'est-à-dire c'est l'exemple, d lmatal ad netbeɛ, d lqudwa-nneɣ. Aṭas n temsalin yeḍra akkagi cwi lxilaf. Xilaf ɣef temsal rubbama n ddunit. Yeḍra yiwwas akked Sayyida Ɛica dɣa, ɣef Ɛica. Lameɛna Ɛica teqqar-d yella leɛmer i yelɛen Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم. Yella leɛmer i yergim. Yella leɛmer i yerfed afus-is fell-i. Yella leɛmer i yewwit. Wali mliḥ acu d-teqqar. Teqqar-d yettili amennuɣ, lameɛna yella leɛmer i yessexdem iɣallen. Yella leɛmer i yessexdem awal n dir. Uma taweḍ temsalt anda ur tebɣi ara ad twalit, a sin mačči d keččini, ḥwaǧeɣ yiwen nniḍen, tewweḍ yiwwas akkagi. Asmi yella lxilaf akkagi yerna cwiya, acu s-yenna, yenna-yas: "Anwa i tebɣiḍ ad d-awiɣ?" Ini-as ayen nekki, balak nekki ad twalaḍ acu d-nniɣ, ur iṣeḥḥa ara. Wali anwa ad d-awiɣ. Ini-as ad d-awiɣ Sidna Ɛutman. Yebda-yas-d Sidna Ɛutman, meqqer di leɛmer, yesɛa lḥikma, d argaz yeɛni yesɛan aṭas n leɛqel, yeččur d leɛqel i d-qqaren imusnawen, d amsetḥi. Ini-as ad d-awiɣ, isusem. Ini-as ad d-awiɣ Sidna Ɛumar ben Lxeṭṭab, yeqqar-d, tessusem. Ini-as ad d-awiɣ baba-m, Abu Bakr Ṣeddiq d baba-s. Tenna-yas Abu Bakr Ṣeddiq, awi-t-id, xaṭer d baba-s. Iruḥ yewwi-t-id Ṛṛasul sallam, bac ad twaliḍ a lḥaǧ ma yili amdan ula aḍeggal-is d ameddakel-is. Deg ad tafeḍ aḍeggal-is, as-yini, ula qqar akk as-t-id-jebdit. As-yini gma, as-yini baba, as-yini, ur ttejbad ara. Kan ama tameṭṭut n d-yawi, ad tt-igzem irkelli s iẓuran-is. Non. Tenna-yas, awi-t-id Abu Bakr Ṣeddiq. Yewwi-t-id Ṛṛasul sallam. Iruḥ, isawel-as-d Abu Bakr Ṣeddiq. Mi d-yewweḍ, dɣa yenna-yas, ad d-iniɣ neɣ ad d-iniḍ kemmini? Dɣa susem, tenna-yas, ini-d keččini, u terna-yas-d awal. Tenna-yas, ini-d, u ini-d kan amek tella temsalt. Ur d-rnu ara bɣa s-tini. Tenna-yas, ini-d kan tidet. Dagi, Abu Bakr Ṣeddiq yezɛef, xaṭer wagi d Ṛṛasul sallam, meɛruf bis-ṣidq. Qqaren-as Ṣṣadiq Lamin, i leɛmer i yeskaddeb, i leɛmer i d-yenna, yeɛni, askiddeb, i leɛmer, yeɛni, ala tidet. Yeɛni, mi yettwasemma tidet. Akka i s-qqaren ṣṣuɛaba, tidet, kečč i tidet. Ṣṣiddiq, tenna-yas, ini-d kan, yerfa Abu Bakr Ṣeddiq, iruḥ ad tt-iwet akkagi s leɛqel. Ɛebd Ṛṛeḥman, wagi d aḍeggal d wawal, wagi. D aḍeggal d wawal. D Ṣeddiq, isem-is Ṛṛasul Ṣeddiq. D lḥeqq, ibedd. D lḥeqq, ibedd. Ini-ak mbeɛd, iruḥ akka tt-inal, terwel si deffir n Ṛṛasul sallam. Terwel si deffir-is. Ad tt-iḥami. Ad tt-iḥami, mbeɛd iwala-tt Ṛṛasul sallam, ini-as twalaḍ amek, ukan mačči d nekk, aql-ik iwet-ikem. Tebda tettaḍsa. Dɣa ini-as Abu Bakr Ṣeddiq i Nnabi sallam, ini-as tura kunwi tessawlem-iyi-d, ad tefruɣ. Non, ini-as mi kunwi ad tettaḍsam, inim-iyi-d acu akka i theddrem gar-awen, ula d nekk ad ḍseɣ. Tuɣal tefra temsalt s wawal aẓidan, s wayen yeɛni, yewwi-yas-d ayen tetmenna. Atan annect-agi, tameṭṭut, c'est comme ça. Ilaq daymen ad s-d-yas argaz s, amek i qqaren, s leḥnana, a lḥaǧ. C'est comme ça. S leḥnana, cwiya, cwiya, yeɛni ṛṛay-ines ad tṣubbeḍ ar wayen tebɣa, i wakken agur-agi ad yili, yeɛni ad tefru. Tella temsalt nniḍen. Asmi Ḥafṣa, Ḥafṣa d yelli-s n Sidna Ɛumar ibn Lxeṭṭab, d tameṭṭut n Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. D tameṭṭut n Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, yiwwas tewwi-d ṭṭɛam, texmaz-d, yeɛni lmakla yelhan, yiwen wučči yelhan, tewwi-t-id ar uxxam anda tella Ɛica. Mbeɛd tufa-d Ɛica deg uxxam-is, s kra ṣṣuḥaba, akked Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, setten, twala mačči d, yeɛni d ta i d-isewwen. Tenna-yas, anwi t-id-yewwin? Tenna-yas Ḥafṣa, tusem. Tusem, teṭṭef-it, tḍeqqer-it. Yenna-k alammi takasser, yeɛni yerreẓ. Aḍebsi-nni yerreẓ di lqaɛa irkelli. Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam isusem, iwala belli Amer tura amek ad s-ixdem? Kan d yiwen ad iṣelli, ad s-yini briɣa, balak ad tt-iwes lḥaǧa, balak. Yenna-k Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam ad d-ittarfa d akken i lmakla-nni kulli, ad s-iqqar ya Ɛica, wagi, aḍebsi-agi, ad t-id-tɣermeḍ, wagi yettruḥu ɣef lumuṛ, yeɛni, iruḥ ara akk ar umecčaw-nni, yettu acu texdem. Ini-as ilaq ad t-id-tɣermeḍ, axaṭer wagi d lamana n Ḥafṣa. D aya, mbeɛd yeḍher-d ṣṣuḥaba, ini-as غارت أمكم، أمكم, wala amek i yessexdem, غارت أمكم عائشة. Ini-as ḍin yemma-twen tagi, tusem, ur ẓriḍ ma yella yemma-k. D tameṭṭut. Donc, yeɛni ini-as-d أمكم bac ur d-qqaren ara ḥaǧa nniḍen ṣṣuḥaba, ulac acu yellan deg wulawen-nsen, ini-as agi d yemma-twen, tusem, tismin, yeɛni tettili deg umdan, ama deg urgaz, tmeṭṭut aṭas. Akka i la tt-iferru, yeɛni ma d-nini ur irennu ara i times. Ur s-irennu ara Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. Isrusu s leɛqel, s leɛqel, kul ḥaǧa deg umkan-is, u mbeɛd ad tefru temsalt. Ama di lweqt-nni ad truḥeḍ, amek i d-yenna wagi, yeɛni ad tkemmleḍ, ad tuɣal ur tefru ara. Tura amek tzemreḍ ad s-ternuḍ nnaṣiḥ nniḍen, awelleh nniḍen? Tura, tameṭṭut-agi tura. Ha kan ad tecɛel tmes, ha kan. Tura yiwen ad isemmeḥ, neɣ xaṭi? Neṣṣaḥ tameṭṭut tani, ilaq, neṣṣaḥ a lḥaǧ, tura tameṭṭut tani ṣṣber, nekni daymen neqqar-d tameṭṭut, aḥlil, af urgaz, af tmeṭṭut. Hada huwa, ma yella tesɛa dderya, ad teṣber fell-as, yak akka, ad teǧǧ cwiya s lḥeqq-is, qqaren-ak win yeǧǧan yenǧa, yak akka. Ad teǧǧ cwiya s lḥeqq-is, ad teṣber s wawal aẓidan, ad tt-id-tawi cwiya, cwiya, cwiya kada, ad s-tefk lemtul akkagi, maɛlic, ma yili dans des moments yelhan akkagi kulli, ad s-d-tini ilaq ad nesɛu cwiya ṣṣifat-agi, n Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, ilaq ad tili cwiya ṛṛeḥma deg uxxam-agi, cwiya d asmekti, d asmekti. Yelha, u nettat ad teṣber daymen ɣef warraw-is, ad teṣber ɣef urgaz-is, yetteffeɣ i wakken ad d-yawi, yettas-d yeɛya, merra, merra, akka, wa ad ifhem wa, u qqaren-ak wa ad yettaǧǧa cwiya si lḥeqq-is, ama si lǧiha-ines nettat, ama si lǧiha-ines, i wakken ad d-afen toujours abrid alemmas, i wakken ur tthuddun ara axxam. Ad k-yeɛfu Rebbi a ccix, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Yiwet weltma-tneɣ deg temnaḍt-agi n Bumerdas, nettsellim fell-asen akk d aytmaten-nneɣ yeṭṭafaren tadwilt-agi. Yenna-ak ugur-ines weltma-tneɣ-agi, widak i tt-id-yettqaṣaden ad tt-id-xeḍben aṭas, ṭṭuqten. Yenna-ak, walakin kul ma iɛedda-d yiwen ad d-ixḍeb, iqṣed-itt-id, deg wass-n tuɣalin ulac. ذهب فلم يعد، نعم الشيخ. نعم. Yenna-k, yerna nekkni ur ɣ-ixuṣṣ walu i temsal-agi n laxlaq, ama sɛan ssumɛa n diri, balak heddren fell-asen lɣaci, ur teṣfa ara ssira-nsen, balak. Yenna-k, walakin nekkni, nnaḥya n ttrebga, d ayen ifazen, d laxlaq-nsen, ḥetta lḥaǧa-agi n ṣṣifa, d zzin, Allah ibarek. Yenna-k, acu tifrat-ines i tneslemt? Yerna acu ssebba n wayagi? Ɛla ḥsab-ik, a ccix, d acu ssebba n wayagi-nni? Axxam ur t-ixuṣṣ wara, la i ssumɛa, la i ttrebga, la i laxlaq, wala ḥetta i zzin. Walakin win ad d-iruḥen, deg wass-n, bqa ɛla xir. Wellah, lḥaǧ aṭas i yellan. Wellah, lḥaǧ aṭas i yellan. Di temdint Tizi Wezzu akka, yiwet akka, d tameṭṭut, d tayemmat, tenna-d a weddi, sɛiɣ snat tlata n yessi, ur zwiǧent ara, sɛant ccbaḥa, n uxxam, yeɛni tikli-nsent, yeɛni d ayen yelhan, ṣṣfa, d tafamilt, u ruḥeɣ, neṣṣeḥ, ruḥeɣ s axxam. Merra, merra, ad yeqqim akka amdan ur yettfaham ara, aṭas i yellan akka. Yiwet nniḍen tenna-d, i rebɛa yid-nteɣ, ulac tin i ɣelqent tiwwura. Ɣelqent tiwwura. Tura daymen nekkni, ad d-nini, tamsalt-agi, Rebbi sebḥanu netta i yetterẓaqen, tagi d tamezwarut a lḥaǧ. Ad tt-nerr laṣel-is, laṣel-ines, الله هو الذي يرزق، يرزق من يشاء. Akka d-yenna Rebbi di layat aṭas, يرزق من يشاء. Wagi xaṭer aṭas i qqaren ask lmektub. Neṣṣeḥ ikcem جزء من المكتوب. Xaṭer Rebbi sebḥanu kan i yeẓran anda yella lxir, anda yella ccer. Yenna-yak, keččini tebɣiḍ, kečči tmennaḍ. Walakin Rebbi yeẓran anda yella lxir. هو يعلم وأنتم لا تعلمون. Rebbi aṭas n layat anda d-yenna netta i yeẓran lxir anda yella. Ma yella وعسى أن تكرهوا شيئا وعسى أن تكرهوا شيئا وهو خير لكم. Yiwen, وعسى أن تحبوا. Akka i yebɣa ad d-yini, وعسى أن تحبوا، نعم. وهو شر لكم. Ɣef wannect-agi, tamezwarut ilaq ad yamen lmumen, lmumina, yiwet ترضى بقضاء الله وقدره. Ilaq ad terḍu s ayen i s-d-ifka Rebbi. Ayen i s-d-ifka, ayen ur s-d-ifka ara. Yerḍa, yiwen ad yerḍu, axaṭer rriḍa, ma yella terḍiḍ, Rebbi sebḥanu atan tqerbeḍ aṭas ar ɣur-s. Ɣef ayɣer? Axaṭer ddunit-agi ad telḥuḍ cwiya, mbeɛd ad temmteḍ ad truḥeḍ. Yeɛni, neṣṣeḥ amdan itmenna ad yesɛu dderya, ad yesɛu tafamilt, tawacult, ad yili am netta am wiyaḍ, am nettat am tizyiwin-ines. Neṣṣeḥ. Tagi d tamezwarut, ilaq yiwen ad yerḍu s lqaḍa illahi wa qadar illahi subḥanah. Tagi, lameɛna la yey'as. Ur ttiyas ara. Ad ikemmel, ad iwali balak, balak. Yezmer ad yili, ttilin tani iḥeckulen-agi a lḥaǧ, ssiḥr-agi, tiṭ. Axaṭer ma twaliḍ akkagi merra merra, ad tuɣaleḍ uxxam am wagi, ula nekkini nniɣ-asen xemmem cwiya n rruqya. Ruqya i uxxam-agi, ruqya i yiman-nwent, kada. Nnan-d amek? Nniɣ-asen tamezwarut, ad d-iɣer yiwen cwiya n wawal Rebbi sebḥanu, s lxuṣuṣ Lbaqara, ad d-iɣer cwiya Lfatiḥa, Ayat Lkursi, Surat Lfalaq, قل أعوذ برب الفلق، قل أعوذ برب الناس. Neɣ seg dagi, ttarrant tiṭ, ttarrant, yeɛni, kulli lḥaǧa-agi n dir, kulli imcumen, timcumin, irkulli. Nniɣ-asen i lɛibadat, xaṭer Rebbi sebḥanu ma yella yiwen idawem ɣef lɛibada, ɣef tẓallit, ɣef dduɛa, ad idawem, Rebbi ma iwali lmudawama-nni ɣef lɛibada, ad k-id-yerzeq si lǧiha nniḍen. Llan kra imusnawen i d-innan, ad twaliḍ kra n lewqat, kra n lewqat anda yedɛu amdan, ama d-iniḍ deg yiḍ, ama d-iniḍ f lefjer, ama d-iniḍ, yeɛni nnan-d, يتحرى بعض الأوقات من الأوقات التي يستجاب فيها الدعاء. Ass n lǧumuɛa, baɛd taẓallit n lǧumuɛa, baɛd lɛaṣer, deg wass n lǧumuɛa s lxuṣuṣ. Wagi, Wiyaḍ nnan-d ad txedmeḍ yiwen n lxir, ad tedɛuḍ s-yes. Txedmeḍ ṣṣadaqa, tṣeddqeḍ, ad tefkeḍ, yeɛni, i tin n Ṛebbi sebḥanu, u ad s-tiniḍ Ṛebbi, rzeq-iyi-d, atan nekkini ad tettwaliḍ, ala Ṛebbi i yeẓran tamsalt-nni, teǧǧiḍ-tt i Ṛebbi sebḥanu. Tagi, yiwen, nnan-d lɛulama, يستعين بالعبادات ويستعين بالدعاء, ad yessuter s ddeɛwat-ines, ويستعين بالأعمال الصالحة. S ixeddimen igerrzen, yelhan, ad t-ixdem i wudem n Ṛebbi sebḥanu, mbeɛd ad idɛu s yis-sen, يتوسل بها. Ɣaṭ التوسل بالأعمال الصالحة d lḥaǧa yelhan mliḥ. Amek i d-yenna Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam di lḥadit-nni, anda ugad-nni kul yiwen acu tɣawsa i yebɣa ad idɛu, yenna-yasen winna kkrem-d dɛum s الأعمال الصالحة-nwen, Ṛebbi ad iferreǧ fell-awen. Dɛan s الأعمال الصالحة, s lexdamin yelhan irkelli, s tiɣawsiwin i fkan i wudem n Ṛebbi sebḥanu, d ayen ixedmen yelhan, Ṛebbi iferreǧ fell-asen. Ula qa yiwen ad yeyes. Llan kra imusnawen i d-iqqaren kadalika yiwen ad d-yawi aman-agi n Zemzem, neɣ aman-agi n rruqya yelhan, aman, yeɛni, d limam, neɣ d ccix, neɣ n lbaraka, d aman n lbaraka, ad tcucfeḍ s-yes. Ad tcucfeḍ-agi, xaṭer yella yiwen lḥadit n Nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, anda yenna-yas, tagi yezmer d tiṭ, acu s-yenna, yenna-yas ɣef lɣasl, yenna-yas, ccɣel اغسلوها, yenna-yas, ssirdem s waman n rruqya, s waman akkagi. Walakin aman n rruqya, neṣṣaḥ, tura, naɛam, aṭas, ad ten-jemɛen, ad ten-ggaren deg yiger akka. Neṣṣaḥ, aṭas i yellan, yeɛni, ccuruṭ-agi n rruqya, nekkni bɣiɣ ad d-nini, d awelleh kan, lasbab ɣef ayɣer nezmer ad t-nefhem, nezmer ur t-nefhem ara, lameɛna ddwa-ines i yellan deg ifassen-nneɣ, d wanect-agi, d lɛibadat, d الأعمال الصالحة, d ddeɛwat n lxir, d ddeɛwat n lmumnin. Ma twalaḍ yiwen yelha, d limam, d ccix, d lustad, kada, yessefk-aneɣ ddeɛwa n lxir, d ṣṣaleḥ, ṣṣalḥin, si zik ttruḥun ar ɣur-sen, zik, asmi ur ɣran ara, ketben-asen-d akka, cwiya akkagi, tfehmeḍ, ur ɣran ara medden, tura ɣran, yezmer ad truḥ ar umusnaw, ad s-d-yini akkagi ṣṣurat-agi irkelli, ad t-tɣer nettat deg uxxam. Llant tiktabin, a ccix. Tiktabin n Ḥiṣn Muslim, akka, ddeɛwat irkelli, neṣṣaḥ. Akkagi yiwen ur yettiyas ara s ṛṛeḥma n Ṛebbi sebḥanu, ad ikter, amek i d-nenna, s leɛmal-agi kulli, Ṛebbi, ncallah, ad t-id-yerzeq, ncallah. Ncallah, weltma-tneɣ ur tettayes ara, ncallah, lmektub-is ur yettɛeṭṭil ara, ad d-ibda ɣef tewwurt, yerna ad tferḥeḍ, yerna ad teččem seksu, ma tɛerḍem-aɣ-id ad nruḥ ad nečč seksu-yagi, i lbaraka, ncallah. Aseqsi wis tlata, yiwen n gma-tneɣ i temnaḍt-agi n Lezzayer, lɛaṣima, inak, wagi d ugur nniḍen a ccix. Tura ilaq i tama ar tama. Neṣṣaḥ. Inak aql-i idum leḥzen fell-i. U yerna aḥebber-inu yettruḥ ḥaca ayen yellan berriken. Yettwali kullec d aberkan. Inak la xedma, wala zzwaǧ, wala axxam. Yettwawet ɣef tlata timiwa, tagi ugadeɣ kan fell-as, ttagadeɣ fell-as ad d-iḥtil tamrart-nni, ḥader, illa tagi ḥader. Ad texṣer ddunit d laxert. Inak wa fi beɛḍ leḥyan, d ṣṣeɛdan yenna-tt-id, bla ma ttḥebbireɣ i lmut. Meɛna, acu meɛna-s ttḥebbireɣ i lmut, acu ɣer wagi yettḥebbir ad ineɣ iman-is, neɣ amek akka? Lbaɛid, lɛiyadu billah. Amek ad ffɣeɣ i teswiɛt am tagi? Akken neṣṣḥa kan yiwet lḥaǧa. Yeɛni ak Ṛebbi ḥader ad tḥebbreḍ ad tenɣeḍ iman-ik. Xaṭer ma tenɣiḍ iman-ik, texṣer ddunit laxert. Ddunit-agi-nni. Ɣef wayagi, mada biya, qbel ad k-id-yerr ccix, yeɛni ḥaca tamsalt akka tenɣeḍ iman-ik, yerna rnu ṣṣber cwiya kan, Ṛebbi ad k-id-ifteḥ tiwwura, lxir, ad tuɣal xir n waṭas nniḍen. Tfeḍḍel a ccix. Barak Allah fik a lḥaǧ. Aseqsi-agi s wazal-is a lḥaǧ. Fiɣer xaṭer daymen amek i d-neẓra nekkni, ddin asmi d-yusa, yusa-d i wakken amdan, yeɛni ad yerked, i wakken amdan ad yesɛu lehna, ad yesɛu muqar n l'amn, l'amn-agi ddaxili u lxariǧi, yeɛni ad yili aminan daxiliyan wa xariǧiyan. Lmeɛna-ines ad yertaḥ wul-is, ad yertaḥ allaɣ-is. Ddin, ma yella ddin ur yexdim ara sin-agi, wagi ula mumit, a lḥaǧ, ula mumit. Ɣef annect-agi, ayen icudden ar wac-agi d tamusni n ddin. Axaṭer aṭas ad tafeḍ yettẓalla kan, yenɣa iman-is a lḥaǧ. Wagi d ayen iwala, d ayen ixedmen yid-i, d imdanen, ad s-tiniḍ win yettruḥu. Axaṭer tamusni di liman-nni ur tt-yefhim ara amek ilaq. D tamusni i yellan ixuṣ. Nekkni neẓra belli Ṛebbi subḥanu, ma teqqareḍ awal-is, Ma tettqerrbeḍ ar ɣur-s, yiwen liṭminan, yiwen lxucuɛ. ألا بذكر الله تطمئن القلوب. الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم. Anda nniḍen Ṛebbi subḥanahu ihḍer-d belli anna wigad yumnen, ad sen-ifk Ṛebbi l'amn. Wigad yumnen, liman yettawi-d l'amn-agi, listiqrar-agi nnefsi, ddaxili, lǧaneb rruḥi, le côté psychologique. Yernu aṭas. Taẓallit ma yella teẓẓulleḍ-tt u tfehmeḍ acu-tt, tfehmeḍ ɣef ayɣer, tfehmeḍ belli Ṛebbi subḥanahu i yellan sufella n yimdanen, d netta i yeṭṭfen kul taɣawsa, d netta i yetterẓiqen, d netta i yettweffiqen, d netta i yettaken, d netta i yettekksen, d netta i irefden, d netta. Donc ma teẓẓalleḍ d rraḥa, ad tertaḥeḍ. Bilal yeqqar-as Nnabi صلى الله عليه وسلم: يا بلال أرحنا بها. أرحنا بها، الراحة النفسية. Amdan ma yella ur yefhim ara lḥaǧa, timsal-agi irkelli n liman, n lɛibadat, n kada, ur s-d-ternuḍ uguren. Bien sûr, allaɣ-is ad yettruḥu kan ar tiktiwin n cciṭan. U Ṛebbi yeqqar-d belli di Lqur'an Lkarim, ɣef cciṭan justement, yeqqar-d: ليحزن الذين آمنوا. Yeqqar-d cciṭan, mada bih daymen ad tḥezneḍ, mada bih ad k-yerr weḥd-k, mada bih ad k-id-yaf, ad txemmimeḍ ala ɣef lmut, ad txemmimeḍ ala ɣef lɛadab, ad txemmimeḍ kan ɣef leɛtab n uzekka, leɛtab n uzekka, leɛtab. U Ṛebbi d-yenna ara ad txemmimeḍ ɣef timsal-agi. Au contraire, yusa-d akk layat, ma teqqareḍ, ad teqqareḍ, illa ɛemṛek ad d-tafeḍ akk lɛadab-agi, ur lqabr akk, ur lḥeddit akk, ur t-id-tafeḍ ara akk. Si surat Lfatiḥa armi surat Nnas, ala liman-agi ad d-tafeḍ. Liman s laxert, liman s kada, leɛmal ṣṣaliḥa, lɛibadat, ad tqerrbeḍ ɣer umdan, ad txedmeḍ lxir, ad tamneḍ s Ṛebbi igenwan, yeɛni, ad yefteḥ wul-ik. Wigad-agi, l'Européen-agi, les Européens, wigad n lɛalem ukli, ma d-asen ɣer Lqur'an Lkarim, illa ɛemṛek, jamais d-afen di Lqur'an Lkarim, la, jamais. Leɛtab n laxert, winna ṣṣeḥ. Xaṭer yeqqar Ṛebbi tinna d laxert, d lḥayat nniḍen, d lḥayat nniḍen. Ur yettfakkan ara. Lḥayat ur yettfakkan ara, i wakken ad sen-d-yini Ṛebbi subḥanahu, amnem, i wakken ad tesɛum lǧennet, amnet, i wakken azekka ay tadfem, i wakken ad twalim Ṛebbi subḥanahu. D layat aṭas. Ɣef annect-agi, d wagi i yettɛemmiren ul n umdan. D awal n Ṛebbi subḥanahu, d netta i d ddwa. D'ailleurs, Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم acu i yeqqar ɣef wawal-is? Yeqqar di lḥadit: اللهم اجعل القرآن ربيع قلوبنا ونور أبصارنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا وغمومنا. Ad s-iqqar a Ṛebbi, err awal-ik d ageffur-nni amecṭuḥ i d-ittṣubbun ar lqaɛa, i wakken ad d-iḥyu lqaɛa. Ad s-iqqar aḥyu-d ul-iw, wagi d ṛṛabiɛ, ad d-iḥyu ul-is, i wakken tafat-nni ad tettruḥ irkelli deg idmaren-is, i wakken يطمئن الإنسان, i wakken ul-is ad yertaḥ. S wawal n Ṛebbi subḥanahu, s leɛmal ṣṣaliḥa, s laxlaq lḥasana. Ṛebbi subḥanahu mi d-ihḍer ɣef tnefsit, ihḍer-d mliḥ ɣef tnefsit. Ini-ak: قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها. Yeqqar win iṣebren, win yesɛan ttafa'ul, yesɛa l'espoir, yesɛa kada, ad yertaḥ. Mais ma yella keččini ur tesɛiḍ ara l'espoir, ur tesɛiḍ ara, yeɛni, tesɛiḍ ala yettwali kullec d aberkan. Kullec d aberkan. C'est normal ul-ik ad, yeɛni, daymen ad iqeḥ. Exactement. Ɣef annect-agi, Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم yella yesteɛlim imdanen i wakken ad kkren ṣṣbeḥ, ad ruḥen ad ḥewsen, ad sebben, وجعلنا لكل شيء سببا, ad tteklen ɣef Ṛebbi subḥanahu, ini-ak anda d-tiniḍ besmellah, Ṛebbi ad yeldi tawwurt-is. Ttkel ɣef Ṛebbi subḥanahu, xdem ayen yellan d tama-k. Ya, zik, Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم ad iwali yiwen, ifassen-is, yeɛni, ceqqen akk, ini-as, ini-as: يد لا تمسها النار. Ini-as: يد يحبها الله والرسول. Ini-as: wagi d afus iḥemmel Ṛebbi subḥanahu. Axaṭer ixeddem. Ṣafi, mačči lxedma ula ḥedd a lḥaǧ, ma kayni ulac lxedma. Tella lxedma, d axtiri, peut-être i d le problème. Ma kayni yiwen, belli-k, amek i d-yenna dinna, ulac zzwaǧ, ulac, kul ḥaǧa ileḥḥu s ssebba-ines. Tawwurt, Ṛebbi qqaren-ak, kečč ad txedmeḍ yiwen uḍar, Ṛebbi ad d-ixdem 10. Keččini ad d-taseḍ s leɛqel, Ṛebbi ad d-yazzel ar ɣur-k. Amdan ur ilaq ara ad yeyes, ilaq ad ixaleḍ i widak yelhan, wigad ad t-iwellhen. Axaṭer ula di baɛḍ laḥadit, Ṛṛasul yeqqar-ak, amdan daymen ad yessken i gma-s lḥirfa. Zik akkagi, yenna-yak ṣṣadaqatun, yenna-yak yiwen ad yesteɛlem yiwen, ad s-yesselmed ay ḥirfa akkagi, yenna-yak عليه صدقة. Zik wagi yettɛawan wagi, wagi yettwerri, wagi yettbeddar wayeḍ, wagi yettɛawan. Nekkni di tmetti-nneɣ aṭas n lumuṛ-agi i ixuṣṣen, f wacagi, ɛla laqal amdan ad iḥewwes ad d-yawi lǧiha-agi n ddin, lǧiha-agi n Ṛebbi sebḥanu, lǧiha-agi ad tettkal ɣef Ṛebbi sebḥanu, ad isebbeb ayen yellan deg ifassen-is, qqaren-ak, amek i d-yeǧǧa ameslay-nni n Leqbayel, qqaren-ak bedd ad twaliḍ, akka a lḥaǧ, bedd ad twaliḍ, ruḥ ad d-tawiḍ, qqim ulac. Yeɛni, yiwen ad isebbeb, وجعلنا لكل شيء سببا، ويتوكل على الله, ad ittkel ɣef Ṛebbi sebḥanu, ومن يتوكل على الله فهو حسبه. Ṛebbi sebḥanu d netta i d lmuɛin. Ad k-iɛuzz Ṛebbi, amin. U gma-tneɣ, ncallah, d ṣṣeḥ a Ccix Ɛebderreḥman, aḥlil, la zzwaǧ, la axxam, la tameṭṭut, la dderya, aḥlil. Walakin ayagi ur t-id-ittḥudd ara, daymen asirem yella, l'espoir yella, u tiwwura n texriṭ n ṛṛeḥma Ṛebbi wessiɛet, u ncallah ur yettɛeṭṭil ara ad k-id-ifteḥ tiwwura-agi Sidi Ṛebbi subḥanahu wa taɛala. Akka, yeɛṭik ṣṣeḥḥa a Ccix, s win iɣ-iṣleḥ ass-agi. Newweḍ taggara n tedwilt n wass-agi, daymen nesmekti l'adresse l'email tacerɛit@ntv.dz. Ar mlil ddurt i d-iteddun, bqaw ɛla xir. Wassalamu ɛalaykum wa raḥmatu Llahi taɛala wa barakatuh.